Señor Thijssen, como presidente, na momento cu el a ricibi su eervol ontslag como minister, el a ya comparti cu nos tambe cu ey mi tin un situacion na Union Europeo kinan cu abogado y tur cos canando y ami ta presidente, anto mi lo kier toch laga tur cos een beetje afgerond atras. Dus mi lo kier laga un dossier atras cu mi por bisa esun cu ta bay tuma over por continua cu lo necesario. Nos a bis'e, ok. Bo no ta minister mas, pero bo ta haya 2 luna di tempo pa haci e trabou aki. Dus finalisa lo necesario, caba di papia cu abogadonan cu ta bezig ayabou pa haci lo necesario, si bo mester yega un acuerdo cu Comision Europeo via abogado, si bo mester bay corte, pero nos no por duna bo mas cu 2 luna si. Mi ta comprende si su peticion, pasobra e ta sinti cu e ta voorzitter, dus e ta presidente, e ta un responsabel, dus nos a dun'e un espacio, pero un espacio limita. Dus bisa no como por keda EU-vertegenwoordiger, zowel minister plenipotenciario als EU-vertegenwoordiger ta un politieke functie. Dus bo ta benoemd politicamente. Anto, el a bay di acuerdo cu esaki, el a comprende, y ora el a tuma, y ora e temporada di 2 luna aki, y nos a bis'e si, bou di condicion tambe cu e ta cumpli, cu loke cu nos a cu e mester cumpli cu ne. Dus het kabinet de futuro tin confiansa den señor Thijssen pa e proximo 2 luna cu caba di. Bon, e falta awor aki na 3 siman mas. El a duna nos un update, ta tin siman pasa un reunion ainda, unda cu awor aki nan ta bay via un abogado toch bay purba yega na un schikking cu e Comision Europeo, pasobra e Comision Europeo ta cobrando un suma cuantioso cu nan ta bisa cu no a wordo cu no a wordo usa, dus duna nan back y nan ta di opinion diferente como comision, kiermen nan ta bezig na momento aki cu un abogado y nan ta spera di finalisa of at least cu por yega un cierto momento cu ta bisa cu ami ta laga esaki te aki nan y mi ta hasi e traspaso debido y esey ta loke cu nos ta spera di dje tambe. Ja, señor, tin algun claridad, sentido, señor Thijssen, pa complementa su huur, de woning, etc. Señor, tin algun informacion interesante mirando cu no ta jefe mas? Kico nan tambe costa? Si, tin un areglo cu a wordo aproba den ministerraad, si mi no ta ekivoca, mi no ta corda e fecha awor aki na mi cabes, pero bou di gabinete saliente. Anto den areglo aki ta stipula cu ora cu bo ta bo responsabilidad como minister plenipotenciario ta finalisa, bo ta haya 30 dia cu bo huur ainda paga pa bo por hasi bo opruiming, cu tur esnan pa bo por verhuis bin back Aruba. Dus esey ta wordo cubri, pero den e acuerdo di cu e ta keda 2 luna mas como EU vertegenwoordiger, nos a bis'e den e 2 luna aki lo mester ta suficiente tempo pa bo por verhuis tambe. Anto cierto momento, ja, señor Thijssen no ta hopi contento, e tata kier toch un luna mas, e tata kier hasi 3 luna y nos a bis'e cu no, nos no ta di acuerdo cu esey, den 2 luna di tempo mester ta suficiente pa por prepara tur su cosnan pa e por bin back Aruba. Dus lang propósito di e proximo 2 luna. No, e ta haya automaticamente, manera areglo aki ta stipula, e ta haya 30 dia den e 2 luna aki. Si. Dus awor aki falta algun siman mas. Fin di luna aki ta su ultimo dia.